Selanjutnya adalah pelantikan. Diawali dengan penyerahan dokumen kebulatan kaum dari panitia kepada Ketua Kan Unggasan. Kemudian nanti dilanjutkan dengan penandatangan surat kebulatan kaum atau dokumen. Selanjutnya, pemasangan saluak oleh Ketua Kan Punggasan yang akan dipimpin oleh Bapak Hasan Basri Datuak Rajo Adie, kemudian penyisipan keris oleh Kepucukan Kampai Ampek Paruik yang akan dipimpin oleh Mamanda Sukarnizon Datuak Rajo Mangkuto, dan pembacaan naskah pelantikan oleh Sekretaris Dua Kan Punggasan, yaitu Kakanda Amiruddin Datuak Mangkuto Basa, dan pembacaan sumpah jabatan oleh Kepucukan Panai 3000 Safrianto S.Sos Datuak Rajo Panghulu atau Datuak Rangkayo Basa. Acara pelantikan disilakan dengan segala hormat. Kari, kari, Emi. Kari, Emi. Tes. Halo, sudah, sudah. Selanjutnya, pembacaan sumpah. Naskah, naskah, naskah. Kami ulang. Selanjutnya, pembacaan Sekretaris Dua Kan Punggasan yang akan dipimpin oleh Kakanda Amiruddin Datuak Mangkuto Basa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sebagaimana susunan acara kita pada hari ini, kami perminta pembacaan naskah pelantikan Safrizal Datuak Utan Mangusi. Kerapatan Adat Nagari Kan Punggasan, Kecamatan Linggo Sari Baganti, Kabupaten Pesisir Selatan. Naskah pelantikan. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya mewakili Ketua Kerapatan Adat Nagari Punggasan pada hari ini, Sabtu, tanggal 21 Agustus tahun 2021, berdasarkan Surat Keputusan Kerapatan Adat Nagari Punggasan nomor 08 tanggal 07 Agustus tahun 2001. Dengan ini, secara resmi melantik Saudara Safrizal manjadi Datuak Tamangusi Andiko Gadang dalam suku Kampai Nyiur Gading, dalam Kampai Ampek Pauik Nagari Pangasan, Kecamatan Limo Saribu Ati, Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Kiranya saudara akan dapat melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya. Semoga Allah Yang Maha Esa selalu memberi taufik dan hidayah kepada saudara dan kita semuanya. Punggasan, 21 Agustus 2021, Ketua Katarapatan Adat Nagari Pangasan, Hasan Basri, Datuak Rajo Diak. Demikian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabatan oleh Kepucukan Panai 3000, oleh Soprianto, S.Sos., Datuak Rajo Panghulu, Datuak Rangkayo Basa. Kepada barisan Angku Datuak, kami persilakan menghadap ke arah balik. Iya. Karena kami merindukan wajah-wajah yang dilantik. Cek. Halo. Sebelum mengambil sumpah, kami tanyakan kepada Angku Safrizal Datuak Tamangusi, apakah saudara bersedia untuk disumpah? Kalau bersedia, ikuti sumpah yang saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa saya bersedia diangkat dan disumpah. Bahwa saya bersedia diangkat, mengangkat sumpah. Bahwa saya bersedia diangkat dan disumpah. Bahwa saya bersedia diangkat dan bersumpah. Sebagai seorang penghulu adat. Sebagai seorang penghulu adat. Dalam Nagari Punggasan. Dalam Nagari Punggasan. Khususnya dalam adat Minangkabau pada umumnya. Khususnya dalam adat Minangkabau pada umumnya. Umumnya. Dengan ini. Dengan ini. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Satu. Satu. Bahwa saya akan menjalankan tugas saya. Bahwa saya akan menjalankan tugas saya. Menurut sepanjang adat. Menurut sepanjang adat. Yang berlaku di Nagari Punggasan. Yang berlaku di Nagari Punggasan. Dua. Dua. Bahwa saya. Bahwa saya. Gadang indak malendo. Gadang indak malendo. Panjang indak malindi. Panjang indak malindi. Menurut sepanjang adat. Menurut sepanjang adat. Tiga. Tiga. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan berjalan lurus. Akan berjalan lurus. Berkata benar. Berkata benar. Menurut adat dan agama. Menurut adat dan agama. Bahwa saya. Bahwa saya. Tidak akan melakukan sesuatu. Tidak akan melakukan sesuatu. Yang merugikan. Yang merugikan. Kaum dan adat Nagari Punggasan. Kaum dan adat Nagari Punggasan. Dan selalu menjunjung tinggi. Dan selalu menjunjung tinggi. Kehormatan adat dan agama. Kehormatan adat dan agama. Serta menjunjung tinggi. Serta menjunjung tinggi. Kehormatan Negara Republik Indonesia. Kehormatan Negara Republik Indonesia. Berdasarkan Pancasila. Berdasarkan Pancasila. Sebagai ideologi negara. Sebagai ideologi negara. Republik Indonesia. Republik Indonesia. Lima. Lima. Bilamana saya. Bilamana saya. Tidak memenuhi sumpah dan janji ini. Tidak memenuhi sumpah dan janji ini. Maka saya. Maka saya. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Ka bawah indak baurek. Ka bawah indak baurek. Di tangah digiriak kumbang. Di tangah digiriak kumbang. Dikutuak Al-Quran 30 juz. Dikutuak Al-Quran 30 juz. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada rombongan Datuak yang dilantik, kami persilakan kembali ke tempat semula. Bapak Ibu yang kami hormati, kita lanjutkan dengan acara peletakan langguai yang akan dilakukan oleh Datuak Tan Mangusi. Kepada yang terhormat Angku Datuak Tan Mangusi, dipersilakan. Inilah acara peletakan langguai untuk Angku Datuak Safrizal Datuak Tan Mangusi. Resmilah Safrizal Datuak Tan Mangusi andiko gadang dalam Kaum Kampai Nyiur Gading manjadi seorang datuak yang diidam-idamkan oleh kaum Kampai Nyiur Gading. Semoga amanah dalam mamimpin. Inilah saat yang kita tunggu-tunggu. Pertanda resminya Safrizal manjadi Datuak Tan Mangusi, andiko gadang dalam kaum Kampai Nyiur Gading. selamat buat Safrizal Datuak Tan Manguzi. Andiko gadang dalam kaum Kampai Nyiur Gading. Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia, marilah sejenak kita break melaksanakan isoma dan kita kembali setengah jam setelah kita istirahat. Kepada Bapak dan Ibu, kami persilakan untuk melaksanakan isoma dan nanti kita masuk lagi ke balerong tempat kita duduk semula. Terima kasih. Kata arahan yang akan disampaikan oleh Ketua Kerapatan Adat Nagari Punggasan kepada yang terhormat Bapak Hasan Basri, Datuak Rajo Adie, disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang limpahan rahmat Beliau kita dapat melaksanakan ujian adat andiko gadang dalam suku Kampai nan bagala Datuak Tabu. Mudah-mudahan apo nan kito laksanakan manjadi manfaat kito basamo. Amin ya Allah. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah sebagai pedoman baik di dunia maupun di akhirat. Tidak lupa juga kepada mengucapkan kepada Nabi kita Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang kami hormati anggota Kerapatan Adat Nagari Punggasan yang hadir dan kami hormati. Yang kami hormati niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, mudo kaduang, mantri dubalang yang kami hormati. Dan tentunya kepada kito nan hadir, ketek indak ka sabuik namo, gadang indak ka sabuik gala, yang kami hormati. Yang paling istimewa sekali kepada kaum Datuak Tamangusi, baik pun urang sumando, baik pun kaum ibu yang telah bersusah payah untuk menyiapkan acara ini. Mudah-mudahan mendapat berkah di basamo. Amin ya Allah. Nan mano gala Datuak Tamangusi adolah andiko gadang dalam Kampai Nyiur Gadiang. Karano di dalam suku Kampai andiko gadangnyo bampek, limo jo bucua. Nan disabuik Itek, Ampek, Payuang, Sakaki, Niniak Mamak nan 18. Nan mano nan niniak mamak nan 18 di nagari Punggasan? Andiko gadang, ampek andiko gadang di Kampai limo jo pucuak, ampek andiko gadang di Malayu limo jo pucuak, tigo andiko gadang di Panai ampek jo pucuak, tigo andiko gadang di Nagari Batigo ampek jo pucuak. Tu urang 18. Sasuai jo sajarah nagari, panjang tujuah, lintang ampek, isi 18, itu mangko balaku adat. Kito ndak mambuek adat, apo nan kito tarimo sajak dulu itu nan kito jalani. Ndak dapek diubah-ubah, karano tulisan adat. Salingka nagari Punggasan tulisannyo di batu, ndak bukan di ateh karateh doh. Bajanjang naiak, batanggo turun. Sapakat kaum sarantak sandi, baru nagari manarimo. Itu nan adat. Tak bisa diubah lai. Itulah di awak nan basamo, supayo nan adat ko jan kencang lai. Dek karano niniak mamak ko lah banyak nan tahu, kito aben jo basamo adat ko. Jan dapek dikacau-kacau nan lain lai. Nan tantu di nagari Punggasan cupak usali, cupak buatan ka tahu. Ndak guno disabuik. Tahu di diri awak sorang-sorang. Nan mamacah adat tu kami nan mambuek urang tu. Ndak inyo mambuek kami doh. Kami, inyo tu urang sunat. Kami lah pambakeh nan mambuek, mangko diri Datuak. Oleh karano itu, kito pahami jo basamo, nan ado ka nagari Tungasan, kito awasi jo basamo. Apo nan katurunan dari awak dulu, itu nan kito abek di bawah. Jan ado lai tantang painang dipacah-pacah, mambuek adat, itu ndak ado saluran. Apo sabab? Panah kami di kantua gubernur tu, bapo kali tapanggia. Adat seluruh Sumatera Barat, 544 karapatan adat, ndak bisa tambah, ndak bisa kurang. Kabupaten Pesisir Selatan, 37 nagari karapatan adat, ndak bisa ditambah, ndak bisa kurang. Atau kok ndak ado di larang. Apo sabab adat tu ndak bisa dimekarkan dah? Nan bisa dimekarkan pamarentah. Sasuai jo aturan. Oleh karano itu, kito samo pahami, kok ado kawan awak nan salah paham, kito aben elok-elok. Kok namuah, kok ndak namuah tu apo lai? Alah kato urang, kok kusuik banang, tu cari ujuang jo pangka, kok kusuik bulu, paua manyalasai. Kalau nyo kusuik sampuo, ko yo api malambang. Atu kito abek jo basamo. Jan ado lai kupatui ko. Manganai katuakan tu lah tantu sajak dulu kito dapati. Urang nan baampek pucuak nan ampek bagiliran. Abih Malayu tibo layang tigo, abih layang tigo baliak ka Panai, tibo di Panai, abih Panai baliak ka Kampai. Ndak bisa diubah tu, kan? Kecuali sapakaiknyo tu, sasuai jo kamampuan urang nan mambawo tu. Nah, pucuak tu lah ditantu sajak dulu. Sawah gadang pucuak tu ado, ndak bisa diambiak-ambiak tu lah. Cuk suku tu ado. Kalau ndak tantu sawah gadang di pucuak tu, anak pucuak itu. Lah tatantu jak dulu mah. Jadi, karano itu, samo-samo kito pahami. Kito basamo. Karano adat ko, memang ko adat awak ko, pisang kalek, kalek utak, kecek ang susun batu nan marata, budi caniagonyo bukan koto paliangnyo anta jo sapakat. Ndak ado lai baitu doh. Awak susunnyo ndak ado barajo doh. Bakatuakan. Oleh karano itu, kami sampaikan jo basamo, mungkin itulah kami sampaikan dulu, salah jo gawa kami mohon maaf, keadaan ko kurang sehat, wah. Kami sudahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia. Acara selanjutnya adalah peletakan hidangan atau dagiang nan balapah oleh urang sumando manti suku nan ampek. Kepada urang sumando manti suku nan ampek, disilakan. Manti dari ini tigo. Kapado manti lah sambah ditibokan. Yo, sungguah pun ka manti surang sambah ditibokan, umumnyo kapado sanak sudaro kami nan sarak sabuah tubuah. Yo. Namun tu lah kato sambah ditibokan kapado manti. Yo. Yolah manuruik adat lamo pusako usang. Yo. Nan biso, nan biaso, nan baiak, nan tapakai. Iyo. Di dalam kampuang di nagari sampai ka dusun ka taratak. Iyo. Tiap-tiap paneh nan bahasal, hujan nan bapukul. Iyo. Silang nan bapangka dan karakua bajunjuang. Iyo. Bagi kami silang nan bapangka, karakua bajunjuang. Iyo. Baibarat paneh nak malindungi, hujan nak mamayungi. Iyo. Andai kato nak minta pamisi manatiang aia sarato nasi ka hadapan kito basamo. Iyo. Tiap-tiap balayia di kodi, tiap-tiap sabuang juaro. Iyo. Untuak adiak Rajo Janang. Iyo. Di pihak balayia bajamodi, tahu di angin ka basewik, tahu di ombak ka basabuang, manyago pasang turun aia. Iyo. Di pihak sabuang bajuaro, tahu di tuak sisik ayam, tahu di bulu nan bacampu, tahu di bulang nan bakecuik, manyago tawa nan batopin. Iyo. Di pihak alek Rajo Janang, tahu di eriang nan gadiang, tahu di kek kato sudah, iyo, tahu di angge ka malatiang, tahu di ebuik ka manyadi. Iyo. Manyago lah dia takurang. Iyo. Di pihak janang kami nan ka manatiang. Iyo. Ka babega di adapan kito jo samo. Iyo. Kurang taratik jo majelis, kurang lelo jo tampannyo. Iyo. Kurang turi latak jo galeh, kurang susun latak jo pinggan. Iyo. Kurang baiak pandang rupo. Maaf kami mintak banyak-banyak, dan sato ko keadaan tu kato sampai pado manti. Sampai manti gambar gawi. Sampai, eh. Sungguah pun sampai ni manti, dek kato tawalak tadi, sorang batinnyo tantu ka kapado kami ni basamo. Iyo. Dek karano kami basamo duduak bacampua jo nan tuo, tampek baiyo jo batido. Kami bawo kato jo baiyo, manantilah manti sakutiko. Biaso, Ji. Iyo, pas dah. Betul. Iyo, aku iyo, leh. Lah, ni je, meh, peluang bang, pulang ke satu. Manti Malayu ka niniak. Iyo, manti lari nan batigo. Iyo, kapado manti sambah ditibokan. Iyo. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah ditibokan, umumnyo kapado kito nan sagalo alek hadir di dalam balerong nangko. Iyo. Apolah sambah ditibokan kapado manti, iyolah sapanjang pasambahan nan datang dari sapangkalan tadi. Iyo. Ibarat paneh nak malindungi, ujan nak manudungi. Arti iyo bana mintak permisi manatiang aia sarato nasi ka adapan kito nan basamo. Jadi, ka baa pulo jawabannyo bagi kito nan basamo? Sakian, Manti. Sampai, Ji. Sampai. Sungguah sampai di pado manti, itulah kato sabana. Iyo. Lakeh gayuang ka basambuik, lakeh kato kami jawab. Iyo. Kato bastina, kini kato basicapek. Iyo. Iyo. Kini mak sarato lah talingo nan mandanga, lah tadanga di kito nan basamo. Iyo. Kato saiyo, taiyo sado sapakat. Sapakat samo tu samo jadi. Iyo. Manti sakutiko, kato kami ambo jo baiyo, manunggu manti sakutiko. Eso. Manti Panai Tigo Ibu. Iyo, manti Malayu Panyanyiak. Sungguah pun kapado manti sorang sambah ditibokan, mulah kito sagalo. Iyo. Apolah sambah disampaikan kapado manti, iyolah kato sampai di pado silang pangka tadi. Iyo. Kalau isi samo lah tadanga, imbau lah samo kalampauan. Iyo. Bagaimano sawi sapo di kito sagalo ado. Sampai inti. Sampai inti. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, ya. Itulah sambah nan sabana. Iyo. Tapi samantang pihak kami duduak baropok, tagak bapusu duduak baiyo. Iyo. Kato surang ni bulak ti kato basamo dipaiyokan. Dek karano kami basamo baiyo, kami nunggu manti sakutiko. Biaso tu. Manti Malayu Panyanyiak. Iyo, iyo, ka manti lah sambah dikambalikan. Jadi. Tapi sungguah ka manti sorang sambah dikambalikan, umumnyo kapado kito nan sagalo alek. Iyo. Iyolah kami cambiak kato baiyo, kato jo mupakat, dapek itu nan sasuai. Iyo. Jadi, ka bapapan jawaban dari manti di sinan, kami pun lah dalam itu. Sakian kato. Sampai. Kalau baitu kato manti, pulang kato pangkalan tu. Biaso. Manti Nagari. Yo, apolah kato tibo bundo kanduang, yo, sasuai panyampaian dari sapangkalan tadi. Iyo, bana. Isiak lah tadanga, imbau pun lah kalampauan. Iyo, bana. Baa jawaban dari sapo bagi kito? Sampai. Sampai ko Datuak. Sampai. Kok lah sampai kecek ko Datuak tadi. Kato surang, kato dibulati, kato baduo, kato dibagi, kato basamo rancak diambiak baiyo. Dek kami ado duo jo batigo ko Datuak, duduak bacampua jo nan tuo, tampek baiyo jo batido. Manunggulah ko Datuak sakatiko. Ado biaso, bundo kanduang. Ko Datuak? Yo, bundo kanduang. Iyolah ka ko Datuak, kato kami kumbalikan. Yo. Walaupun ka ko Datuak surang, umumnyo kapado kito nan basamo sahamparan duduak. Yo. Nan mano kato nan kami sampaikan, tantangan aia nan ka diedangkan, nasi nan ka dilatakkan. Yo. Kami di siko di pihak bundo kanduang lah dicari kato nan sapakaik. Pihak di kami sagalo bundo kanduang. Iyo. Ibarat kapa nan balayia. Iyo. Sungguahlah jalan nakoda, kami lah ado lo di situ, Mangku Datuak. Kami manuruik dari siko. Sampai ko, Datuak? Sampai, Bundo Kanduang? Iyo, sampai. Iyo, kok sampai, Bundo Kanduang, kito sampaikan kato ka mustinyo. Lantik. Bila sambah dikembalikan. Iyo. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah dikembalikan, umulah kito nan sagalo alek nan hadir di ateh balerong saringan. Iyo. Apolah sambah dikembalikan kapado manti, satatangan kato manti tadi. Baibarat pasia nan tabantang mananti ayun ombak dari tangah. Iyo. Kato datang di sabalah pangka tadi. Iyo. Baibarat ujan ndak manurungi, ibarat paneh ndak mamandu mamayangi. Iyo. Bagi aia ubek awi sarato nasi ubek litak. Iyo. Iyo. Iyo, bana. Sakarang kini nako bagi alek nan sabalah siko, lah kami cari rundiang nan saiyo, katonyo pakat, lah dapek katonyo pakat. Iyo. Iyo, kumbali manti di sinan, kami di dalam itu pulo. Sampai, Ti. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, kito kumbalikan kapado mesti tadi. Manti kampai bawi. Jadi, manti lari nan tigo. Iyo, ka manti sambah dikembalikan. Jadi. Tapi sungguah pun kapado manti sorang, umumnyo kapado silang nan bapangka. Iyo. Jumlah karampok nan bajunjuang nan manatak, mananai dalam paralatan. Iyo. Apolah sambah dikembalikan kapado manti, iyo pihak manti silang nan bapangka. Iyo. Ibarat paneh nak malindungi, ujan nak manudungi. Iyo. Manti iyo bana manti mintak permisi manatiang aia sarato nasi ka adapan kito nan basamo. Iyo. Ruponyo lah kami cari rundiang saiyo, kato sapakat lah dapek kato nan sasuai. Iyo. Kandak kami buliahkan, pintak kami palakukan, sifat mananti malah kami. Sakian. Sampai, eh? Sampai. Sungguah pun sampai di manti, memang kato sabananyo mungkin manyawu kami tampek di kiamat, mintak tampek di kabuliah. Iyo. Iyo, mungkin jalan patah kami tuik, eh. Jalan takanak kami tingkek. Biaso. Kudun. Kato kumbali kapado Kudun, tapi Kudun kapado anak bapak kami nan hadir. Mano tu lah kato kami kumbali ka Kudun, dek karano, iyo, dek karano bukik Polo Sawik iyo makan, andai kato nak mintak pamisi manatiang aia sarato nasi ka adapan kito basamo. Kan baitu bana kato Kudun ni. Yo, nampaknyo lah kami cari rundiang saiyo, kato sapakat, lah dapek kato ko sapakat. Yo ko, sifat mananti kami, Kudun. Yo. Apa? Ah, buka tu. Lama. Lah. Alah, sinan. Alah, Kudun. Ado boban ko dibawa kalua, eh? Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia, lama sudah acara kita dari tadi. Mungkin saat ini Sumatera Tengah sudah meminta. Untuk itu, marilah kita berdoa bersama agar acara kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, marilah kita berdoa bersama yang akan dipimpin oleh Bapak Yandrianto Datuak Tan Malenggang. Kepada Bapak Yandrianto Datuak Tan Malenggang, disilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal wa azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi nabiyyin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi rasulin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin ala waqti wa hin. Wa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin min mala'i yaumiddin. Amin. Wa min ibadikas shalihin. Amin. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami. Amin. Pada hari ini, Sabtu tanggal 21 Agustus tahun 2021 Masehi, yang bertepatan dengan tanggal 12 Muharram tahun 1443 Hijriah, kaum suku Kampai Datuak Tan Mangusi, andiko gadang dalam kampai nyiur gadiang, dalam payuang pucuak kampai ampek paruik, yang dihadiri pula oleh pengurus dan beserta kerapatan adat Nagari Pungkasan, telah selesai mengambil sumpah pelantikan gala Datuak Tan Mangusi, andiko gadang dalam suku Kampai Nyiur Gadiang. Maka mohon Engkau ridhoi, ya Allah, usaha-usaha kami ini, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Allahumma ya Wahhab, Engkau yang Maha Pemberi, anugerahkanlah sifat-sifat kenabian kepada Engku Saprisal dalam membina kaumnya. Amin. Anugerahkanlah sifat sidik, artinya beliau selalu berkata benar, berbuat benar, dan menegakkan serta menjunjung tinggi kebenaran dalam membina kaumnya. Anugerahkanlah sifat amanah, artinya beliau dapat dipercayai oleh anak keponakan beliau, serta juga bagi masyarakat banyak. Anugerahkanlah, ya Allah, sifat tablig, artinya beliau selalu menyampaikan kebenaran dalam membina kaumnya. Anugerahkanlah sifat amanah, fatanah, artinya beliau pintar dan cerdas dalam memimpin dan tidak mudah diombang-ambingkan oleh anak keponakan dan orang lain. Allahumma ya Hakim, Engkau yang Maha Adil dan Bijaksana, maka anugerahkanlah sifat adil dan bijaksana dalam berkata dan berbuat untuk kesejahteraan kaumnya dan masyarakat banyak. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, tolong Engkau perbaiki agama kami, karena ke sana tempat segala urusan kami. Dan tolonglah Engkau perbaiki akhirat kami, karena ke sanalah tempat kembalinya kami. Dan tolong Engkau perbaiki negeri kami, ya Allah, karena di sinilah hidup kami. Dan jadikanlah kehidupan ini sebagai menambah amal ibadah kami, ya Allah. Dan jadikanlah kematian itu sebagai istirahat yang panjang dalam berbuat dosa. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong jadikan pertemuan hari ini menjadi pertemuan yang menumbuhkan kasih sayang. Dan jangan Engkau jadikan sesudah pertemuan ini menimbulkan fitnah dan permusuhan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong Engkau perlihatkan yang benar itu adalah benar, dan berilah kami petunjuk untuk dapat mengikutinya, ya Allah. Dan tolong Engkau lihatkan kebatilan itu adalah batil, dan berilah kami petunjuk untuk dapat menjauhinya, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, manut. Itulah kato sampaikan kapado manti. Iyo. Iyolah, iyo pipatah daripado manti tapakai kito kini. Iyo. Dari Singkarak ka Saniang Baka, urang Bukik Tinggi Ari. Iyo. Dari ujuang sampai ka pangka, pangka sampai ka tapi. Iyo. Kalau ado numpang kami sisi, kurang kami tambah. Iyo. Ayo, pedang talatak supayo kito lakukan ini biso. Sampai, Ti? Sampai. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, sapanjang pasambahan manti tu lah manuruik adat nan sabananyo. Tapi samantang pun nan baitu, sariang kulindan dek baideh, putuih bicaro dek bainok, bulek kato jo mupakat. Mupakat kami dahulu mananti manti sakutiko. Manti Malayu Paniniak. Iyo, kapado manti sambah ditibokan. Iyo. Tapi sungguah pun kapado manti, umumnyo kapado kito nan sagalo alek nan hadir dalam balerong Sarinah ko. Iyo. Apolah sambah ditibokan kapado manti, iyo sapanjang kato nan datang dari sapangkalan tadi. Iyo. Ibarat bisiak lah samo kadangaran, imbaulah raso kalampauan, ka baa pulo jawaban bagi kito sagalo alek. Sampai, yo, Manti? Sampai. Sampai. Iyo, sungguah pun sampai manti, itulah kato sabananyo. Iyo. Samo kato di Bulanti, basamo ambiak baiyo. Mangko manti sakutiko kato kami ambiak baiyo dulu. Biaso. Manti Panai Tigo Ibu. Iyo, manti Malayu Paniniak. Kapado manti lah sambah tibokan. Yo. Tapi sungguah pun manti sorang kan sambah tibokan, walau kito sagalo. Yo. Karano bisiak samo kadangaran, imbau samo kalampauan. Yo. Jadi kito nan sagalo alek. Iyo. Bagaimana maksud sapo? Sampai. Sampai ni. Iyo, sungguah pun sampai di manti. Diliek dari elok rupo, didanga dari elok bunyi. Iyo. Tantangan kami nan sabalah iko, kami duduak bacampua, baiyo batigo, baiyo kami dulu. Iyo, iyo. Ah, manti Malayu Paniniak. Iyo, manti. Iyo, ka manti lah kato dikambali. Iyo. Tapi sungguah ka manti sorang kato dikambali, kan iyo, ini kapado kito sagalo. Iyo. Iyo, tantangan kami sabalah iko lah kami cari, punyo saiyo kato sapakat, dapek kato biaso. Jadi, ka bapapan jawab lai manti Malayu Paniniak, kami pulang dalam. Sakian. Pulang ka pangkalan, Cik. Biaso. Apa cakap lai? Sepanjang sampai di pangka tadi, ya, masalah hidangan. Apo tu jawaban kito? Baik. Sampai ka Datuak. Samantang kato yang ka Datuak sampaikan tadi. Ini bitu ko Datuak, sapanjang panyampaian ko Datuak tadi, kok didanga elok bunyi, kok dipandang elok bantuaknyo. Alah talingka di pusako, malah lah data balantai papan, lah licin badindiang samin. Tapi samantang pun baitu, dek karano adat tapacik di niniak mamak, kitab tapacik di nan malin, padang tapacik di pandeka, kasapakatan tapacik di nan basamo. Dek karano kami duduak basamo, duduak bacampua nan tuo, tampek baiyo jo batido, kami baok dulu kato jo baiyo, manunggu ko Datuak dulu sakatiko. Ko Datuak, kapado ko Datuak kato kami kambalikan, tapi walaupun kapado ko Datuak surang kato kami kambalikan, ujuiknyo kapado kito nan basamo. Tantangan aia nan lah taisi, nasi nan lah taedang di hadapan kito nan basamo, kan nak disalamaikkan co nan biaso, kan baitu kato ko Datuak tadi. Pihak di kami sagalo bundo kanduang. Lah dapek kato nan saiyo, dicari rundiang nan sapakaik. Di mano jawaban dari kami, pamulailah di angku Datuak di sinan dahulu, bundo manuruik pulo dari balakang. Sampai ko Datuak? Sampai. Kalau sampai kami kambalian lah. Iyo, ko Datuak. Ah, manti dari nan batigo. Oh, manti Malayu Paniniak. Kapado manti lah sambah dikambalikan. Iyo. Tapi sungguah pun ka manti sorang sambah dikambalikan, mulo kito nan sagalo ari. Iyo. Pulo sambah dikambalikan kapado manti, sabanyak sambah nan sampai 10 pangka tadi. Iyo. Dek karano aia tarisi mintak ka diminum, nasi talatak samo tamakan. Iyo. Kurang ka disisik, kurang ka ditambah. Iyo. Tu nan talatak ko samo disalamatkan, manuruik adat nan biaso. Kan bitu kato manti. Iyo, bana. Ah, sakarang kini nangko, bagi kito nan sagalo ari, nan sabalah iko. Iyo. Dapek rundiang nan saiyo, katonyo pakat, ka dapek katonyo pakat. Iyo. Iyo, bapikua iyo dari nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Ambo apo panjawab di manti di sinan, kami dalam itu pulo. Baik. Yo, dikambalikan ka manti tu. Yo, besok. Manti kampai baruik. Jadi, di level tigo. Yo, kapado manti sambah dikambalikan. Tapi sungguah pun kapado manti sorang, sambah dikambalikan umumnyo kapado silang nan bapangka jumlah karakok nan bajunjuang. Iyo. Nan manatak mananai dalam paralatan nangko. Iyo. Payuang tasabuik Sungai Tarab, payuang langkok, payuang nan gadang, pamayuang basa, rapek balai ganti pusako di ranah Minang. Iyo. Itulah payuang ka basaran. Satatangan gayuang ka basambuik, walaupun kato ka bajawab, bagi kami mungkin indak ka taratok, indak tabilang, kami lah bukan cadiak pandai, jo kabanaran manti kami jalang. Tuah kato biaso dikumbali. Bana. Apolah sambah dikumbalikan kapado manti, yo pihak kapado janang manti, tagak badiri si bujang janang, takanak kupiah di kapalo, lakek si sampiang Bugih, Arab Tanun, Makassar namokan. Iyo. Babega di ruang tangah, manatiang ka ruang tapi, sampai ka ujuang pamapatan. Jawek bajawek cawan jo pinggan, pinggan banamo pinggan karang, buatan tukang dari Cino. Iyo. Bungonyo nan indak namuah ilang, antah kok ancua pinggan nangko. Iyo. Iyo pandai janang manti manatiang, talatak hidangan sacukuiknyo. Iyo. Cangkia ketek babilang tangan, cangkia gadang salo manyalo, cirek jo teko mamacah ruang. Iyo. Luruihnyo buliah makan bana, rapek sapantun paga tembok, ragu kami di mamandang, panuah barisi tiok kelok. Iyo. Jikok dicaliak kapado aianyo, aia banamo Talago Zamzam nan baulu di tanah suci, minum urang kayo naiak haji. Iyo. Aianyo nan indak sajuak bana, sajuak saumpamo aia ambun. Saraguak aia diminum, sajuak anggoto katujuahnyo. Iyo. Dibilang pulo kapado nasinyo, nasi nan indak putiah bana, putiah mancayo di ruang tangah, mambaleh ka ruang tapi, cayonyo sampai ka nagari. Iyo. Iyo pandai tukang basanduak, kok lujua samo lujuanyo, kok lintang samo lintangnyo. Tapi-tapi sairiang, tangah-tangah Talago Cino, di ateh awan bajumpo. Iyo. Antah siapo urangnyo nan basanduak, antah kok Puti Indah Jati, anak urang Tanjuang Makinang, sadang baumua 18, cucu Tuanku Rajo Tuo. Iyo. Jikok dicaliak kapado nasinyo, paruik lapa taraso kanyang, co itu karamatnyo hidangan nangko. Iyo. Manuruik barito kami danga, padinyo barasa dari sarugo. Takalo padi ka dijamua, jamua takaka, ujan datang, lapiak taguluang, paneh tabik. Iyo. Bapantang masiak di paneh pagi, masiak di pinggang paneh patang. Iyo. Takalo jamua ka ditumbuak, iyo ka ranah Bungo Tanjuang, di ulak nagari Sungai Janiah. Tingkah batingkah bunyi alunyo, kadang-kadang di awang-awang, kadang-kadang di dalam tanah. Iyo. Jamua ditumbuak pantang basakam, tiok di tampi badadak juo. Bapantang tareh di tampi, tareh di batin tapak tangan. Iyo. Barehnyo nan indak putiah bana, putiah saumpamo bungo limau. Saganggam bareh ditanak, panuah lah kanca jo kuali. Iyo. Timpo batimpo alek nan datang, nan lapah juo nan ka makan, namun nasi ka rusak indak. Iyo. Lorong kapado sambanyo, bukan samba sumbarang samba, samusim lamo mamasaknyo. Indak dimasak dengan api, masak di cayo bulan panuah. Yo. Samba dimasak di Gadih Minang, di dalam suku nan ampek, sampai ka rantau tasabuik juo. Iyo. Kalau dirantang namo panjang, elok dipunta nan singkek-singkek, sakiro ka paguno. Iyo. Tantangan aia nan taisi, hidangan talatak. Aia taisi lah suko ka diminum, hidangan talatak lah suko ka dimakan. Kan baitu bana samba manti tadi. Iyo. Baa sakarang kini nangko, pihak di kami sagalo alek. Lah kami cari rundiangan nan saiyo, kato jo mupakat lah dapek kato sasuai. Iyo. Iyo bak pipatah juo di nan tuo, tapakai di kito kini. Barambang jatuah salapan, tibo di bawah pacah balah, bari batampuak aso-aso. Iyo. Kok iyo hidangan ka dimakan, cubo bamulai di silang nan bapangka, kami alek manuruti basamo-samo. Sakian sambah kumbali. Sungguah pun sampai di manti, memang kato sabananyo, tapi samantang pun baitu, manuruik iyo patah pado manti. Iyo. Pulau Aia Lubuak Kilangan, pandang sapanjang muaro yo, ambiak aia basuahlah tangan, makan kato sagalo. Insya Allah. Lah, kudun. Manti, manti kampai, kumpang ka basisi, kurang ka batambah. mananti di sinan, kami dalam itu pulo. Betul. Betul, sampai. Yo, kapado manti sambah kami tibokan. Jadi. Tapi sungguah ka manti sorang sambah ditibokan, umumnyo kapado silang nan bapangka, jumlah karakok nan bajunjuang. Apolah sambah ditibokan kapado manti, iyolah manuruik adat kito nan balinggam, pusako nan bakotak. Sakotak tunangan adat, salilik korong jo kampuang, salingka bari jo balabeh. Iyo. Tantang tatak pusako lamo, wari di Puri Caniago, adat di Datuak Parpatiah nan sabatang. Ado pipatah mangatokan tapakai di kito kini. Partamo cupak usai, kaduo cupak buatan, sajak dahulu alah tarjadi, sakarang masih kadiakan. Iyo. Nan katigo kato mufakat, kaampek kato pusako, coriang bari dapek diliek, koleh sajalan juo adat jo limbago. Nan kalimo kato dahulu, nan kaanam kato kamudian. Nan dinamokan kato dahulu, iyolah pihak silang nan bapangka. Barhubungan di ari nan lah lampau, malapeh ujuak jo panggilan sarato kato nan batuah. Dek kamujuran silang nan bapangka, kok jauah lah kami jalang, dakek lah kami turuik. Yo. Malah hadir di dalam balerong sari nangko. Yo. Nan dinamokan kato kamudian, iyolah tantangan karajo manti nangko. Yo. Alah baawal, alah baakhir, alah bamulai, alah bakasudahan. Iyo. Nan diamak pacah mukasuik sampai ka anak buliah pituah balaku, minum jo makan pun alah pulo. Iyo. Dek karano biaso bu babukak, kabek bungkai, masuak jo pamukak, kalua jo pamuji. Iyo. Malah dapek di kami kato nan samufakat. Dek karano duduak nan maraso panek, tagak maraso ngilu. Iyo. Artinyo bana kami duduak nan marak selo, tagak malangkahkan kaki manuju sampek nan biaso, karano jauah balai nan diam, alah ka buliah punyo kami. Sakian sambah kami sampaikan. Sampai, sampai, Ti. Sampai. Sapanjang kato manti tadi, kato memang sabananyo. Tapi kato surang dibulati, kato basamo dipayuang. Kan. Iyo. Basamo tu, nanti lu kami ambek bunyo lu. Biaso. Baru kito duduak masuk, nek mata tangan sikit. Oh, nak buat selo, nak balakang kaki, sampai tinggal di, sampai. Sampai. Biaso. Jadi. Pai, yo kito kembali lah. Yo tu. Ah, manti lari lagi. Iyo. Pado manti kato kembalikan. Iyo. Sungguah ka manti surang kato kembalikan, umumnyo kapado sanak saudaro kami nan sarak sabalun tibo tadi. Iyo. Itulah kato kembali kapado manti, mungkin iyo tantang karajo kito. Mungkin alah baawal, alah baakhir, alah pamulai, alah kasudahan. Iyo. Minum nan makan alah pulo. Iyo. Mungkin kok minum malapehkan auih, kok makan malapehkan litak. Iyo. Auih lapeh, kanyang sajo nan goto ka tujuah. Iyo. Ah, sakarang kini nangko, di pihak sanak saudaro kami, Iyo. Namo duduak masolah panek, namo tagak ka Sungai Ulu. Iyo. Dek kato namo urang selo, namo balakang kaki, ka baliak tampek tingga tadi. Ka batua bana tu nanti. Iyo, bana. Ba sakarang kini nangko, itu dia sajo, lah dapek kato kau sepakat. Iyo. Mungkin pintak ka dibulian, kandak ka balakukan. Iyo. Lebar pado itu, patah pado mati, pakai itu kini. Iyo. Mustawa bulik-bulik di rambahan. Iyo. Karano manusia ko sifat gawan tak lupuik dari kasalahan. Iyo. Ado pulo kagawan bagi kami silang bapangka. Iyo. Mungkin talatak indak tantang tampek atau luak iyo lamangan. Iyo. Sapayo kami minta maaf dan sato suko kerjaan tu kato nak kembali pado urang tu. Sampai manti. Manti. Sungguah pun sampai di manti, sapanjang sambah nan datang dari manti tu kalah kato sabananyo. Tapi samantang pun nan baitu, iyo bak pepatah juo di nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Baralek urang di batang kapeh, bararak jamu jo panggilan, panggilan basa nan barampek, anak tuanku kampuang dalam. Manti lah suko ka malapeh, kami lah tunggang nak bajalan, kalau ado muluik sorong tarompek, samo kito abisi sajo dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.